Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы рцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕст. 102 ӕфсӕддонӕй фылдӕр хайад райстой марш-бросокы. Хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ног сӕрмагонд техникӕ фадат ратдзӕн фидӕны хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнынӕн. Ӕртӕ зӕрдӕйы иуд телехид ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд батальон Пятнашкайы командир Ахра Авидзбайы хайадистӕй. Марш-бросок милицийы бонмӕ. Радон хатт та нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ равдыстой хорз ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый ӕрмӕст марш-бросок нӕ уыд, фӕлӕ бабӕлвырд ӕрцыд, цыфӕнды зын рӕстӕджы дӕр нӕ хӕстонтӕ кӕй равдисдзысты иудзинад ӕмӕ цӕттӕ кӕй уыдзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕнынмӕ. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. 102 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ уӕззау техникӕ 15 иуӕджы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ тагъд фердӕхты хады дӕлхӕйттӕ сарӕзтой марш-бросок уӕззау техникӕйы хайадистӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд милицийы бонмӕ, кӕцы нысангонд цӕуы дӕсӕм ноябры. Фӕндагыл ацӕуыны размӕ ӕфсӕддонтӕн сӕ командиртӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министр радтой инструкцитӕ. Хайадчы умуни личный составмӕ ма нӕм цубырдӕр, цубырдӕр ма нӕм ӕрбаиккодта, афтӕ куы ма нӕм ис уӕлдай уыдон дӕр иу куыст нын ис. Командӕ размӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕмӕ дӕлхӕйттӕ рацыдысты сӕ дислокацийы бынатӕй. Бронетранспортертӕ, ӕфсӕддон машинӕтӕ «Урал» ӕмӕ «Тигр» алкӕцы техникӕ дӕр уӕд экипаж сӕрмагонд экипировкӕйы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тырысатӕ дардмӕ фӕйлыдтой ӕмӕ мадзалӕн дӕттой уӕлдай патриотон атмосферӕ. Экипажтӕ ӕнтысынӕй ацыдысты снысангонд маршрут, уый ӕрмӕст марш-бросок нӕ уыд, фӕлӕ ӕвдыст ӕрцыд, цыфӕнды зын рӕстӕг дӕр цӕттӕ кӕй сты сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Маршрут цыд Цхинвалы районыл Цхинвалӕй Зонкъары онг ӕдӕппӕтӕй 25 километры бӕрц. Марш-бросок радон хатт равдыста ӕфсӕддонты хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ ссис иудзинады символ. Сахаты фӕстӕ галлонӕтӕ бахӕццӕ сты сӕ нысанмӕ, Зонкъармӕ. Ӕфсӕддонтӕ сыххӕст кодтой сӕ хӕс, уый у мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты ӕхсӕн фидар ӕмгуыстады фӕстиуӕг, бахахх кодта мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав. Плановое мероприятие до марш-бросок именно техникая. Техника крылават кена хелган, автотокла постоянно вышатта. Мана фетто моштак гаджис ост БТР, овд Урала, бронированный Урал тестема, два тигра. Они выехали из города Цхинвал, на спокойно на пункта назначения. Полный экипированный, сотрудник в случае истихоборнем ხშობოხის რაც შემეშატავი მე олჩიდერი აბენოძუნო я техника кам бодн қамаш бодн қамай амана вақта сасуд вдиса что на кушта шатта. Марш-бросокы кӕрон бынатмӕ бацыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Здравствуйте, товарищи спецназовцы! Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта дӕлхӕйттӕн сӕ хӕслӕвӕрд ӕнтысынӕй кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ кодтой, уый тыххӕй. Бахахх кодта милицийы сӕрмагонд къордты нысаниуӕг республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Цӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы алчидӕр ӕмбары. Ӕмӕ уымӕй зӕрдӕ не хсайы. Нӕдӕр ныфсмӕ, нӕдӕр тыхмӕ, нӕдӕр уӕлдайдӕр хъарудзинадмӕ. Иу хатт мӕ дыууӕ хатт нӕ равдыстат, ме иу хатт мӕ дыууӕ хатт нӕ фенын кодтат. Мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн куыд иппӕты зындӕр, знагӕй дӕр, тевӕддӕр, бынтон ӕвзонг лӕппуйӕ. Смохӕн уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, фӕлӕ уе хсӕнӕй дӕр бынтон ӕвзонг лӕппутӕ, сывӕллӕттӕн афтӕ куы зӕгъӕм, не фсымӕртӕ уыдысты, сӕ сорттӕ радтой, мӕ усе хъайтардзинады номӕдтӕ абон дӕр отряды номыл ис. Цубырдӕр афтӕ, алы хатт дӕр фылдӕр ОМОН-ыл баст уыди. Республикӕйӕн йӕ сохъырзинад. Абон дӕр у афтӕ. Махӕн, мӕнӕ абонмӕ дӕр цы фыдӕбон кӕнут, уый тыххӕй уын бузныг. Ӕмӕ дарддӕр дӕр президент дӕр, хицауад дӕр, силовой блок иууылдӕр уӕ фарсмӕ стӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ стӕм. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цыфӕнды уавӕры дӕр алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у закъонмӕ гӕсгӕ архайын. Ӕмӕ мах, ӕнӕ хъулон дарӕс чи дары, органты кусджытӕ чи сты, нӕ кӕнӕ хицауады кусджытӕ чи сты, уыдон нӕхи къухсӕфтӕй хъуамӕ сӕвиттон ӕвдисӕм. Курӕг дӕн, мах закъоны кусджытӕ стӕм. Мӕ усы закъон нӕхӕдӕг дыууӕ къухӕй куы нӕ хӕссӕм, ӕмӕ иннӕтӕй цы хъуамӕ ӕрдомӕм ӕмӕ сын цы хъуамӕ зӕгъӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ ауадзын ахъаз кӕны къордты хсӕн ахастытӕ фидар кӕнынӕн ӕмӕ ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Ноджыдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, ноджыдӕр фидар ут, сӕгӕйдӕр ӕй бон пълан кодтат мӕ мӕнӕ боныгъӕд дӕр весырдӕм разылди, хъарм хур ӕм кӕсы, ӕл нӕ райгуырӕн бӕсты алыхатт дӕр хъарм худ куыд кӕса, сӕрд дӕр, зымӕг дӕр, малыхатт дӕр, ахӕм арфӕ уӕд. Ӕмӕ фидар ут. Иу хатт дӕр ма уын ӕй зӕгъын, гыццыл дӕр ма дызӕрдыг кӕнут, весырдӕм раст, тыхджын ӕмӕ ӕргомахаст кӕй исмӕ кӕй уыджени сӕ уый тыххӕй. Курӕг кӕрӕдзимӕ любой силовой подразделение куыд родной ӕфсымӕртӕ, ӕфсармдзинад, ирондзинад ӕмӕ мах иуылдӕр донӕн йӕ иу фарс стӕм. Мидӕгӕй махӕн хъуамӕ знӕгтӕ ма уа, уӕлдайдӕр та кӕрӕдзи хсӕн. Хъуамӕ уӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ иуӕдыджы стӕм тыхджын. Дӕлхӕйтты уӕнгтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уадзынц ахӕм марш-бросоктӕ алыхуызон маршруттыл. Ацы хъуыддаг сын ӕххуыс кӕны сӕ хӕстон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ныфс бавӕрӕн ис ног техникӕйы руаджы азӕй-азмӕ кӕй хуыздӕр кӕндзӕн тыллӕг райсыны хъуыддаг. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у унитарон куыстуат Ирагропромсервисы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Марат дӕр. Уымӕн ӕмӕ паддзахады размӕцыды хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у экономикӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзтимӕ. Уый хынцгӕ ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыд сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй куыст ӕххӕст цӕуы быдырты. Ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй йӕ куыст кӕны, ахсджиаг у зӕхх афоныл бакусын ӕмӕ быдырты тауӕнмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ног техникӕ бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн, хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл чи кусы, уыдоны куыст. Ныридӕгӕн техникӕйы иу хай кусы Знауыры районы Мугуты хъӕуы. Ам бахуымгонд ӕрцыд 40 гектарӕй фылдӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисы директор Мӕргъиты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, ног техникӕ фадат ратдзӕнис фидӕн аз хъӕздыг тыллӕг райсынӕн. Ӕртӕ къуырийы размӕ сарӕзтам. Куыд ӕй уынут, афтӕ уже мӕнӕ сӕ куыстытӕ кӕнынц, хуым кӕнынц. Бузныг сын ноджыдӕр нӕ къух нын фӕраг кодта хицауад. Стыр бузныг президентӕн, фӕкасти нӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къухдар фӕрагдӕр и. Ирагропромсервисы къухдариуӕгад фыццаджыдӕр йӕ хӕсыл нымайы алкӕцы зӕхкусӕг лӕгӕн дӕр рӕстӕгыл ӕххуыс кӕнын, уыдонӕн техникӕ радих кӕнын, цӕмӕй сӕ хуымгӕнӕн тауӕн ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕфснайыны куыстытӕ афоныл бакӕной. Мӕргъиты Марат ма загъта, зӕгъгӕ сын ныридӕгӕн кӕй бантыст 700 гектары бахуым кӕнын. Бакодтой ма тауӕны куыстытӕ дӕр. Алы бон дӕр нӕм хатынц, алы бон дӕр цӕуынц, тыхсынц адӕм, барӕм сӕ. Фӕлӕ куыд нӕ бон, афтӕ ма нӕ кусӕм. Кӕйонг хӕссӕм, уыйонг кусӕм. Бирӕ ныффинсундӕр и. Уыдон нӕдӕр стырдӕр сты белорустӕ, тагъддӕр кусынц. Кӕд гыццыл белорус 3 гектар бон хуым кодта, да 7 гектар хуым кӕны уже бирӕ ныффӕрагдӕр и. Куыстытӕ нӕм цӕуы Цхинвалский районы, Знаурский районы, Ленингорский районы. Автопарк сног кӕныны программӕйы фӕлгӕтты ӕлхӕд ӕрцыд техникӕйы дыууын иуӕгӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕлхӕд ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Национ банчы кредитӕй. Уымӕй размӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта ног ӕлхӕд техникӕ. Уый банысан кодта, хъӕууон хӕдзарадмӕ стыр хъусдард кӕй хъӕуы здахын. Ӕлхӕд ӕрцыдысты трактортӕ, тыллӕг ӕфснайӕн техникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ здӕхт сты ӕнӕкуыст зӕххытӕ фӕстӕмӕ хуым кӕнын райдайын ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты нӕхи ӕркӕнгӕ гъӕдджын продукцийӕ ифтонг кӕнын. Иумийагӕй нӕ хъӕууон цӕрджытӕм мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ къухыл тынг фӕраг кӕндзыстӕм. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ хъӕууон хӕдзарад гыццыл йӕ къухыл лӕууын райдайа. Нӕмӕнгӕй ма хъӕуы бахахх кӕнынмӕ фӕстаг ӕртӕ азы статистикӕджы зӕххытӕ дӕр ам сты, алы аз дӕр сӕ зӕхх ӕрсӕмбӕлдӕй куыстгонды, уыцы зӕхх фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дыууын дыккӕгӕм азы дӕр, дыууын ӕртыккӕгӕмы дӕр, ссыппӕрӕмы дӕр, ма ши азы ма ноджы мӕнӕ тыллӕг дӕр иу мӕрдӕг хатт фӕфылдӕр ис, ӕркодтой уый. Ӕмӕ ма джы хорз цы у, мӕнӕ кӕсы тауинаг байтыдтой фарон уыцы тауинаг ерын йӕхӕдӕг фондз азы дӕргъы бӕзджын, цӕмӕй нӕхи тауинагӕй уже фондз аз дарддӕр сажӕм. Техникӕ ныридӕгӕн байуӕрстой Ирагропромсервисы хайӕдты хсӕн. Иу трактор лӕвӕрд ӕрцыд Мугуты хъӕуӕн, дыккаг Цъинагарӕн, иннӕ та Дменисӕн. Оттаты Алена, Козиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ирон ӕмӕ абхазаг хӕстонты стыр хайбавӕрд сӕрмагонд хӕстон операцимӕ. Уый фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта легендарон батальон Пятнашка-йы командир Ахра Авицба телехиды рӕстӕджы. Банысан ӕрцыд, не фсӕддонты хӕсты быдыры кӕй систы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттон, ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн кӕй фидардӕр кӕндзысты ӕфсымӕрон ахастытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕртӕ зӕрдӕйы иу уд, афтӕ интернационалон бригада Пятнашкайы командир Ахра Авицба равдыста Хуссар Ирыстоны, Абхаз ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты ӕфсымӕрон ахастытӕ. Пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд телемост, цыран Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар радзырдта, историон ӕгъдауӕй сӕ хъысмӕттӕ кӕрӕдзийыл баст кӕмӕн сты, уыцы адӕмты иудзинады тыххӕй. Авицба куыд банысан кодта, афтӕмӕй абхазӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ канд хъӕрӕй зӕгъын нӕ фӕтарстысты, Уӕрӕсейы фарс кӕй сты, уый, фӕлӕ ма сӕ тугкалгӕ уӕлдай активондӕрӕй архайынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Три сердца, одна душа, мировоззрение общее, хотя и культуры, традиции, можно найти пропасть между ними, да, но старт и окончание будут одинаковы. А мы благодарные народы, которые не просто сказали о том, что мы поддерживаем, мы с собой еще взяли и начали формировать отряды, заходить, проливать свою кровь, доказывая, что мы помним, как все происходило, помним ту поддержку, и мы хотим будущим поколениям показать, что когда будут подходить к памятникам Победы, что там вписаны имена наших народов, не просто были или мимо проходили, а тем, что складывали свои жизни во благо общей цели. Легендарон батальон Пятнашка командир ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй абоны бон сӕрӕгас кӕй у, уымӕй дӕр бузныг у ирон лӕппутӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ тохы быдырӕй дӕр уӕззау цӕфты фӕстӕ уыдон рахастой. Мамай, который не отходил от меня, Олег Мамиев, герой Донецкой Народной Республики, на операционном столе был поток большой, и врачи просто забыли закрыть катетер, и он увидел мои Алан, который, когда меня подорвало, первый, кто меня подбежал, подхватил, его имя Эрик, но позывной Алан, и поэтому мы здесь переплетены, абхазы и осетины, с 2014 года, и сам тот символ, что в 2016 году, когда мне надо было свой пост командира подразделения покинуть, я передал его этническому осетину Олегу Мамину. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад кӕддӕриддӕр уыдысты ирон адӕмы характерон миниуджытӕ, ӕмӕ абоны бон аланты байзӕддӕгтӕ хӕссынц стыр хайбавӕрд сӕрмагонд хӕстон операцимӕ. Ӕрӕджы Владимир Путин Ахра Авицбайы схорзӕхджын кодта лӕгдзинады орденӕй. Радта йын ӕй президент администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко. Легендарон батальоны командир куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ хӕрз Наши отряды, они на слуху не только в медийном поле, но и в отчетах, поэтому мы понимаем, что любая награда, она наша коллективная, потому что у нас отряд не умеет воевать в одиночку, мы воюем все плечом к плечу, поэтому это признание, скорее всего, заслуг моих ребят. А у меня есть ваш соотечественник, который 7 раз ранен, который потерял руку, ногу и продолжает быть командиром отряда и ведет за собой ребят. Поэтому для меня это вот признание их, заслуга их, не моя личная. Не, я не больше, чем кто-то отдал этой войне, это точно. И для меня просто гордость, что я являюсь их рупором. У меня столько золотых ребят и тех разных национальностей, которыми я горжусь как командир. Телемосты рӕстӕджы Авицба банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстон тугӕй кӕй сбӕлвырд кодтой Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы цӕдисон паддзахады хай суӕвыны аккаг кӕй сты, уый. Может, мы этнически, там, исторически подальше, чем белорусы, но по пролитой крови, по поступкам, по заявлениям исторических периоды, которые были, мы не уступаем, мы настоящие союзники, думаю, можно нас рассмотреть как юридически полноправных союзников. Не просто как там общие договора и соседи, да, а вот сделать какое-то пространство, которое, как на примере Евросоюза, позволит нам сбросить границы. Телемосты кӕронбӕттӕны Авидзба банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр ирӕттӕ ӕмӕ абхазӕгтӕ сбӕлвырд кодтой, канд хӕцӕнгарзӕй ӕфсымӕртӕ кӕй не сты, фӕлӕ тугӕй дӕр. Четхъуты Регина, Цоциты Фатима, Туаты Давид, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы ахуырады къабазы кусджытӕ центр Машук-ы райстой уӕлӕмхас зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕ ныр пайда кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Семинартӕ ахуыргӕнджыты зонгӕ кодтой ахуыры нырыккон методикӕ ӕмӕ технологитимӕ. Хъомылгӕнджытӕ ӕрыздӕхтысты хорз тӕлмӕнтимӕ ӕмӕ сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Губусты Агуындӕйӕн. Зонындзинӕдты центр Машук-ы дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕ каст чи фӕци, уыцы хуссарирыстойнаг ахуыргӕнджытӕ ныридӕгӕн активонӕй пайда кӕнынц сӕ райсгӕ зонындзинӕдтӕй практикӕйы. Цыппар боны дӕргъы хайадисджытӕ уыцы нымӕцы скъолайы директортӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ аныгъуылдысты ахуырады ӕмӕ экспертты цӕттӕ кӕныны хуыздӕр практикӕтӕ ӕмӕ методты дунейы. Семинарты рӕстӕджы хайадисджытӕ райстой ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, кӕцытӕ сӕ бон у ӕххӕст кӕнын ахуырадон процессы. Привезли мы с собой незабываемые впечатления, начиная со знаний, так и заканчивая лирическими вечерами. Нам читали лекции министр просвещения России, министр образования Северной Осетии, был директор Артека, директор Машука. Встреча была очень продуктивная, на высшем уровне. Нас встретили очень тепло. Занятия были очень познавательными, мы очень многому научились. Семинарты рӕстӕджы ахуыргӕнджыты зонгӕ кодтой ахуыры нырыккон методикӕтӕ ӕмӕ ног технологитимӕ. Что самое вот мне показалось полезное, что я узнала, то, что будут какие-то программы, потому что детям приходится сдавать ЕГЭ, и они сталкиваются с трудностями. И нам подсказали, что есть специальные программы, которые разработают, и они смогут поэтапно, то есть понемножку будут вводиться даже с начального этапа, и уже дети будут привыкать к этому методу тестирования. Естественно, это им облегчит задачу потом уже сдать ЕГЭ. Цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй практикон ӕгъдауӕй пайда кӕнынц. Мулдарты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ активонӕй ныхас цӕуы скъоладзаутимӕ иумиаг проект саразыны хъуыдыйыл. Уже по дороге домой очень бурно обсуждали, какие проекты мы будем внедрять здесь, в Южной Осетии, потому что одна из лекций как раз была, как создавать проект, правильно создавать проект, как его написать так, чтобы он был утвержден. И мы уже очень так обсуждали, какой проект мы можем сделать либо в школе, либо вообще вот... Совместно с детьми? Да, конечно, проекты затрагивают у нас интересы детей. Мулдарты Алла ма бахахх кодта патриотон хъомылады ахсджиагдзинад, кӕцы ссис фембӕлды сӕйраг темӕ. Нам читали лекцию о наших событиях. Мы были удивлены, что российские политологи зачастую лучше нас знают нашу историю. И вот мы тоже отметили, что воспитательный процесс в Южной Осетии, ну, я считаю, что на высоком уровне. Программӕйы архайджытӕ Машукӕй ӕрыздӕхтысты ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадимӕ. Мы не то что зарядились, мы очень вдохновились, можно даже так сказать, и, естественно, поняли, что нам есть над чем работать, и мы с полными силами будем работать усердно над собой. Ахуыргӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзиимӕ кӕй адих кодтой, уый тыххӕй. Ног зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты ахуыры хӕрзгъӕддзинад. Программӕйы архайджытӕн радтой егъау фадат уӕлӕмхас ахуырадон практикӕтӕ раиртасынӕн, сывӕллӕттимӕ ӕмӕ фӕсивӕдимӕ кусыны нырыккон фӕрӕзтӕ сахуыр кӕнынӕн, стӕй уӕрӕсейаг ахуырадон-хъомыладон мадзӕлттимӕ базонгӕ уӕвын. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, Арсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ ӕмбара кафты философи. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Алиса. Ам ныридӕгӕн архайы 60 сывӕллонӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕны уарзондзинад национ кафтмӕ, стӕй ма ахуыр кӕнынц нӕ адӕмы хуыздӕр традицитыл дӕр. Уагдонмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты базонгӕ ирон хореографийы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ам ӕрмӕст хореографи нӕ амонынц, ам дӕр ахуыр кӕнынц тӕхын. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кафты фӕрцы судзы ирон культурӕйы зынг. Ам сӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнынц адӕмон хореографийы рӕсугъддзинадыл. Национ кӕфтыты алы фезмӕлд дӕр у символикон. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц сӕ уӕнгтӕ раст дарын, ӕнкъарынц ритм. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ йӕ кӕй ӕмбарынц, алы къахдзӕфы фӕстӕ дӕр кӕй ис фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд истори. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны национ кафты кружок цалдӕр азы ӕнтыстджынӕй кусы. Ӕрмӕст кӕстӕр къорды ис 60 сывӕллонӕй фылдӕр. Кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ӕнӕхъӕн азы дӕргъы ӕрбацӕуын, фӕлӕ къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Алиса куыд зӕгъы, афтӕмӕй хуыздӕр у сывӕллӕтты ахуырмӕ райсын сентябры мӕйы. Нӕ ансамблы ном хуыйны Фидӕн, дворец ансамблы стӕм, тынг молодой ансамблы стӕм, дозӕйттӕ мӕныл нӕ сӕ, фӕлӕ нын ӕнтыстытӕ дӕр ныридӕгӕн дӕр ис, ис нын ирын дӕр ссыдысты нӕ средний группа поездкӕйӕ, нӕ старший группа Питермӕ хъавын ссӕуын, 19 число ноябры ссӕуӕм. Нӕ сӕйраг нысан ӕрмӕст кафты хореографи ахуыр кӕнын нӕу. Мах архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕм хӕццӕ кӕнӕм нӕ кафты философи. Ӕмбарын сын кӕнӕм, цӕмӕн сты нӕлгоймӕгтӕ афтӕ нӕфӕцудгӕ ӕмӕ сӕрыстыр, сылгоймӕгтӕ та хӕдӕфсарм. Уый у удыхъӕды рӕзт. Алы кафӕгмӕ дӕр ахсджиаг у индивидуалон ахаст, зӕгъы Хуыгаты Олеся. Есть дети, которые просто стесняются и вообще плакали первое время, потому что маленькие, а потом уже привыкают и раскрываются. И я сама иногда удивляюсь, что ребенок вообще изменился. То есть от педагога очень многое зависит, надо как-то каждому ребенку искать подход, все мы разные. Где-то метод кнута и пряника это всегда хорошо работает, но если ребенка поругали, он должен обязательно знать, за что его поругали. Ахуыртӕ уагъд цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Скъоладзаутӕ хуыздӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ арӕхстдзинад. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц танцтӕ. Дыууӕ ссӕуынц. Ӕз ссӕуын дыууӕ танцытӕ. Ӕз уарзын ирон кӕфтытӕ. Мне больше всего нравится синт, бегунок и разножка. Я сюда хожу уже почти 2 года. Спасибо Олесе Леонидовне, то, что учит нас танцам. Национ кафты кружок хоббийӕ фылдӕр у, зӕгъынц сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Уый у сӕрыстырдзинады, удыхъӕды ӕмӕ ӕцӕг хӕлардзинады хос ӕвзӕры иумӕйаг ритмӕй. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.